трубката. Аха. Сир трубката барыта үөскүүр туга уонна ити холорук үөскээһинэ чисто барыта маннык спираль. Уонна ити туоххар үөһэ куйааргар эмиэ араас туохтар барыта спиральтан бараллар. Ити күүстэр ити күүстэн түмүллүү бу точкаттан саҕаланан бу эмиэ бэйэтэ спираль буолаа диэхтэ. Ол онно тыллыбыт туох дьэ биһи олохпутун тутан турар диэн. Ол күүһүн көрдөрөр бу точкаттан саҕаланан баран ол оннугу эрэ оннугу ойуун курдук дьоннор эрэ чувствуйдууллар этэ. Ону айылҕаны кытта алтыһыннараллар, бу дьону-сэргэни кытта алтыһыахтарын сөп, дьоҕусана. Итинник истихия күүһүн кытта бу ойуун курдук күүстээх эрэ туохтаах ауралаах дьоннор тугу эрэ халайыахтарын сөп эбит. Холобур, Путиммыт дуу, киммит дуу итинник оҕус бүтүн Россияны былааһы сири салайар холобур Гитлерин игин итиһини күрдээх күрдээх сүрдэрэ күүстээх дьоннор этэ. Ону билин холобур киһиэхэ туох диэн баар бу аура диэн баар диэбит диэбит. Ол ауран чисто барыта бу хаманныктан тахсар Быкаев точкаттан. Бу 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 туох аны тугун Бу дьээбэ баҕайытык структуралаах да. Бу хаманнык тахсар эптэ. Хаманы тахсар, хаманы бүппүтүн кэннэ аны төттөрү тахар мамантан. Утары хаманнык. Бу маама муһуосун олох дьиктитик үүнэр туох эбит. Муос диэн. Муос. Ити разреһы аан бастаан көрдүбүт. Бу Бу туга ити бу этигэр киирэр. Ити этэ. Онно ити бу ньиэрбэтэ гинэ барыта бу аһатан сиэтэ бачча улаатан иһэр, улаатан иһэр. Онтон аны бу маннык бүтэ-бүтэлэр дьэ аны бүппүтү кэнэн төттөрү туохта хайдан таххар онтон. Бу туох бу холобур биир сулуой маннык бүттэ диэхтэ. Бу бүтэр маннык уһуктанар. Бу сулуойтан аны төттөрү хаман үгүүнэн барар бу. Ары дьикти туохтаах. Оҥоһуулаах дии. Ону маны быстаххына эрэ киһи билэр эбит. Олохтон да туохтаах көрбөккүн, токкуйдаах көрбөккүн. Били баар да баар. Ситтибиэли иһдьээн, муос эрэ туох эрэ. Онтон Дьин дьиҥинэн иһийдэ ыллаххына сүрдээх үчүгэй туохтаах. Ол текстурата ити дьоппуоннар игин сылдьан ол иһин үөрэтэллэр хайыыллар эбит. Аны ити дьоппуонскай бэчээт оҥороллор дии. Ити туохтар эмиэ быраабыла оҕолоох. Хайдах муоста хайдах ыларын иҥиирин барыта итинни буклет булбутум. Ону мин бу Николайга итинник туохтаһыахпын баҕарабын. Связь булара буоллар. Бэйэм баран киирэ сатаабытым. Олох тайтаттан үүрбүттэрэ. Били туохтааны суруга-бичигэ да суох ол таах бара сылдьаммын барарыттаан дии баҕабынан. Таксилана таксилана туохтан дьонно сирдэтэммин ыйдара-кыйдара Ити була тиийбитим гынан баран кыайан тугу даҕаны туохтамматаҕым. Итинниккэ просто эрдэттэн кэпсэтиллээн, бүгүрүн охсо-охсо иһиллээн, холобур кини туох диэн, тугу туохтуур. Бу өбүгэлэрбит биһиэхэ кэпсииллэр, үөһэттэн туох сигнал кэллигин дииллэр дии дьоннор. Ити Ити туора мин бу үөһээ өбүгэлэрим кэпсииллэр диэн дьоҥҥо кэпсиирдиэм. Ол курдук Симбир ойуунун оҕордук ини туохтаах буолар. Ол киһим бу хомантан тахсан дьэ бу туора күүс тахсан уонна уопсай туохха холбоһон бу туох сүр туга үс кут диэн баар киһиэхэ холобур үс кутун холбоһон сүрү үөскэтэллэр. Ол сүрүн буоллаҕына дьэ бу үс кут иһигэр манна ыһыантырга сылдьыахтаах. Бу маны мин ол көмүһүнэн туохтаан бараммын манна бриллиант олордоору токуйдуу дьон. Ыйытахха бриллианы охулалбаттар музейга. Ол иһин туохтаах. Бу үлэбин оннук гынан баран туохтарга музейга хаалларыахпын баҕарабын. Манна муос мээнэ көстүбэт даҕаны уонна Бу дьүһүнэ-бодото, быһыыта-таһаата холобур туохтаах бэйэтэ туспа сүрдээх муос буолар куттаах үрдээх. Онон Үйэтигэр буолла дьэ үйэтийдин диэн баран ол музейга драгоценность музейыгар биэриэхпин баарабын. Баар кыра да сыанаалыннар, хайаатыннар. Онно олоҥхом баар. Олоҥхону оҥорбутум миэтэрэттэн усталаах туоххаппын. Ол онно турар билигин. Ну, уонта тахалям баар. Драгоценность сокровище музейыгар. Ол онно дьэ бу үс, үс кутун дьэ түмсэннэр бу буор кут, ийэ кут, салгын кут киирэннэр бу сүрү үөскэтэллэр. Хаманы буоллаҕына бу аллараттан көтөр суор хото ойуун буолан бу ойуун тахсан араҥаччылыыр. Онтон үөһэттэн буоллаҕына айыыларбыт араҥаччылыыллар эбит. Бар өксөкү былыкка олорон түһэн аргади сиргэ түһэн Кини сиргэ түспэт туохтар айыылар. Ол иһин хаамай намыһаата бу эргэ төрдүөр мас төбөтүгэр олороллор. Олор ол, ол кэтииллэр маныыллар туохтууллар уонна кэпсииллэрэ буолуо үөһэ айыыларга сиргэ бу туох буола турарын түгэһэтэ көстөр буоллаа диэн. Маннык гынан көрдөххө холобуйа маннык көрдөххө бу барыта көстүөх курдук. Ол гынан биһи онтон да тугу да булан көрбөппүт. Ол гынан баран кинилэр ону дьэ арааран тугу эрэ туһанан итиннэ туох барыта олох циклэ барыта бариллар буоллаа диэн. Ол ол туга буоллаа дьэ бу бу кини уот оттубутуттан бу уот иччитэ уонна Байанаа эйигин дьэ бу айыылар аны көтөр буолан үөһэ көтөн хаалаллар айыылары кытта. Ол тахханнар бу үөһэ айыылары кытта алтыһаллар. Үөһэ айыыларын чугаһаппаттар, мээнэ кэлбэттэр. Аллараа дойду, орто дойду туохтарын. Ону орто дойду кирдээх дьоннор буолаллар. Онтон кинилэр анныларыгар аллараа дойду дьонноро бааллар буолла. Олору буолла таннары тарда тураллар. Бары бу обратный күүһэ барыта манна Ииргэ дьол таннары тардыллан киирэр. Этимэ. Күүстэр. Ол өлөҕүн, сүтэҕин, сытта, сытыйаан, ымыраан дьоннук куһаан өттүгэр барар буоллахтара. Ол гынан баран син биир кинилэр онно эмиэ туспа олох, туспа туох хайдыылаахтар эмиэ бэйэлэрэ. Ол иһин диэти тахханнар Орто дойду киһитин кытта дьэ ол бухатыыр буолан охсуһаллар, этиһэллэр, күүс-уох былдьаһаллар, чүөчэ былдьаһаллар, олох эмиэ олоруохтара маара курдуктар буоллааччы. Ону биһиэхэ бу үс дойдуну аллараа дойдуттан хилиһин ылар уонна хилиһин тархатан туран дьэ ол тиит маспыт, хатын маспыт мастар оссанан бу иерархияларынан көтөрдөнөн харамайдана кыылларынаан, дьоннорунаан чугасына маннык арахсаллар диэн это барыта. Ханнык эрэ кылааска сылдьаан диир. Хайдах да киһи буол. Эн баа маны аллараа төргүү мутук анныгар сылдьарым буолуо, баа манна сылдьарым буолуо, баа манна сылдьарым буолуо. Биллибэт буолла этэ. Маны бу көтөрдөрүнэн ти манна кыылларым баппатахтара, ону көтөрдөрүм бааллар. Ити тугунан Аны үөһэ дьэ онно ааллык мас иччитэ Аан Алахчын хотун диэн баар. Ол хотун бу мас иччитэ, иччитэ буолар. Кинилэр аҕаччылыыр, кини холобур аһын-үөлүн, сүмэһинин ол эмиийин нөҥүө оҕолору улаатыннаран, бухатыырдар кэлэн эмтэнэн, иҥин гынан олох оннук эмиэ олоҕу салҕыыллар буоллаҕа. Ол тугун көрдөрөр туох дьэ бу аал мас ити үүнүүтэ мас буолан үүнэн ол онон бу орто дойдуга үүнэ чэчирии тураллар диэн. Онон хас биирдии киһи туһунан бэйэтэ эмиэ маннык ааураах холбоһор, ол холбоһуутун түмүгэр дии ол олохпут маны круговорот буолан эргийэ турар. Чэ ол туһунан өйдөбүл бу Итинник бэйэм быһаардахпына оннук курдук. Түөрт өттүлээх. Хоту соҕуруу илин архаа диэн. Ол хайысхатынан уонна бу хатын удьурхайын оҕото ону холобур кини мэйии оруолугар сөптө. Өй-санаа оруолугар ону кинини буолабы эриэн үөн араҥаччылаах ытан манна эмиэ туспа туохтаахтаах куруук барар итиннэ. Уонна бу үлэ манна кэлэ манна турана кэбиһиэхтээх. Итинник кылгаттаха итинник.